A masa in ah Jesu min tawh na vekpi un a khatvei in ah a thakin ah muak kik nuam ing. Kei pen na na siaten zong meiset ngeingai khin ahih ciangin ah a thakin ah kimeiset nawn kei ning in ah, tuni hun ka ngah theih ka lungdam mahmah cih a masa in gen nuam ing. Bang hiam cih leh kei zong kilamen khol lo, pawlpi lianpi khat le a zahtakhuai Pasian nasem, Pasian mizat tampi omna pawlpi ah hih banga a ding thei ding, Pasian kammal a pulak thei dingin ah kei le kei zong kiseh ngei khol lo. Hi mah taleng hih takah nupi pawl ahi zongin ah pawlpi sunga makai siapi teng a kuamah peuh in ah deihsakna tawh nong sap man un ah ka lungdam mahmah, angtang mahmah ing cih a thakin ah gen nuam ing. Ka pa le ka nu in ah Pasian hehpihna tawh ei kam hong siamsak in ah innkuan sungah ko zong ei pau mah a zang tangtangte hi ung. Ko pen ka pa pen kumpi nasem ahih manin ah mun tuamtuam ah zin kawikawi, piang kawikawi, teng kawikawi in ah Kawl lakah ei mi om lohna gamah a khangkhia ka hi uh hang innkuan sungah Zokam mah ka na zat uh manin ah tunin zong ei kam mah tawh ka siam khol lo hang hoihtaka Pasian thu gen thei ding ka hih zong ka pa le ka nu tungah zong ka lungdam. Hih banga ei pau hong siamsak, amau limtak hang panta hi kei leh ei mi i hih hang zong ei pau zong a kitheih khol lo theih lua ahih manin ah ka pate ka nute tungah zong lungdam ing cih tua zong gen nuam ing. Tuni in ah i Lai Siangtho bulphuhna zong tena sianun hong simsak khin ahih manin ah, a thulu zong bulletin khawng zong i suaksaksa hi in ah, Pasian teltuam a thahat numeite cih thulu tawh tuni in ah a thakin ah thala kik ding hi hang. Pasian kammal i pulak dingte a thakin ah thungetna tawh ap nuam masa ing. Topa aw, tuni in ah nong piaksa hunte lungdam ung. Kote khat le khat tha kipia zo dingin ah a thanei tuam zong om kei ung. Ahi zongin ah nangma kammal panin ah ka vek un ah a tha la ding hi ung. Nangma kammal pen a nungta, kote lungtang ahi zongin ah, ka ngaihsutna uh ahi zongin ah, ka pumpi tung mahmah uh ah zong vangliatna tawh na a sem thei na kammal ahih manin ah tuni in ah ka lungtang kongkhakte uh hong in ah a thakin ah ka muak ngiat uh hi. Nangma kammal in ah vanglian takin ah mimal khat ciat tungah ahi zongin ah, pawlpi tungah ahi zongin, a diakdiakin numei pawl tungah nangma kammal in ah a thakin ah na sem in ah mimal khat ciat tungah thupha piang ding hi cih lungdam ko kawmsa in ah nangma kammalte muak in ah Jesu min tawh thu ngen ung ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Nute ni cih pen kum khat ah khat vei bek tayawin ah pawlpi ah a kibawl hi in ah, ka neu lai in ah nute ni cih pen mi khempeuh a lungdam mahmah ding, a nuam mahmah ding ka sak leh, ka gol tohtoh tak ciangin mi khempeuh a nuam kei leh a kipak kei na hi khol lo cih pen ka tel hun hong om toto hi. Bang hiam cih leh ken ka neu lai-a ka nu pen kei a dingah a kicing mahmah, a muanhuai mahmah, a khauh mahmah ci dan a ken mu in, a hiang ka tel toto tak ciangin aman zong a nu mah na ngai in, a nu om nawn loh tak ciangin aman zong a nu mah na phawk kei in, ei a dingah i pite cih khawng pen a gamla pianta ahi hang, amau a dingah a nu na hi mawk in, om nawn loh tak ciangin amau zong a lung uh leng kei cih dan khawng ka tel toto tak ciangin ah nute ni cih zong pen i vekpi a lungdam ngeingai, i lungsim sungah lungdamna bekbek a kidim kei cih dan zong na hi khol lo in, i lunglenna zong om, khat veivei i lungneuna zong om, i kicin lohna khawng zong om, khat veivei i khasiatna zong om cih dan hi. Pasian kammal mah tawh tha i lak tek ding mah thupi hi cih ka tel nang khang semsem ahih manin ah hih takah pate ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, diakdiakin nute mahmah zong Pasian kammal mah tawh thala kik ni cih a thakin ah tha hong pia nuam ing. Bang hiam cih leh khat veivei ciang leitung cih ciangin nu gina lo zong kinei thei maw? Cih dan i nute hanga a kipak kei om mah banga, hih bang nu ka neih ka maizum si e, kei nu a bang ci deuh ahi a, i cih, a ci zong om thei. Dena siapan a cih mah bangin ah, nu nei i hih sam hang i nute zong a mel nangawn a mu kha lo cih bang zong om thei. Kei bang zong ka unu pen kum 30 val deuh in ah hong nusia in ah, a tate neu mahmah in, khat pen kum 8, khat pen kum 5 tawh hong nusiat ciang, kei bang a kikal pana ka khasiat suak kei, Topa, kei nungak lai, kei hong la lel lo a, ka u na lak sese, a taten nu nei nawn lo ding ci-in ah kei bang khasia mahmah hi. In ka tute kiangah zong ci, na nu om lo hang, ko pen na nu hi ding, lungneu thei lo ding ci-a tha kipia kei cih dan hi. Nute ni a tun tak ciang pen i ngaihsut bang hong tam kei in ah, i khasiat hun zong tampi om. I nute hanga i lungdam mah banga, i nute hanga i khasiatna zong om thei cih bang. Ka ngaihsut toto ciang i nute zong amau, i nute in zong, bangci ding hi a, Pilna siamna zong na nei khol lo, sum le pai zong na kicing khol lo ahih cianga, nidang lai bang ta khawng zong kihau ngeingai in, pantah cih bang zong om khol lo, kikhangkhia ngeingai in mate. Unau sung khawng nangawn zong i nun kei ngit kei deuh si e cia, a khasia zong om thei cih dan. A sawt nai het lo a, a nute i nusiat cih khawng zong om thei. Nute ni pen i muak dan a tuamtuam hi ei mate, a chei ne kibang lo ci mai ni. Pawlkhat in ah, a tate khawng uh amau ma a si masa in ah, nute ni a tun sial a, a tate uh ngai lua, phawk lua a, a khasia kei cih zong om ding cih dan. Pawlkhat nupite bang a pasalten nusia, ahih kei leh a pasalten sihsan cih bang i ngaihsut ding zong tampi tak om hi. Pawlkhat bang zong nupi ahi hang, ahih kei leh a hun a, amau tawh a kilawm a kituak ding, a kikhutletpih ding uh om khol lo cih dan, ahih kei leh teel kha khol lo in ah, nungak suak in khat veivei ciang lungneu cih dan zong om maw. Tua ciang i innkuan nei khempeuh zong ta nei hi zenzen lo ahih cianga, ta nei lo nupite zong lungneu thei, khasia thei cih dan. Nute ni pen i lungsim i khansa ciat tawh dawn ding hi leng khat veivei ciang a haksat hun zong om thei. Ahi hang lungdamna tawh a muak thei dingin Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Bang le bang le i nute hangin ah i lung a dam nading a tam luat kei le zong, nu nei i hih photphot pen lungdam ni. Halleluiah. Pasian in nu hong pia ahih manin ah, Topa aw, nu nei ka hih lungdam ing ci photphot ding hi hang. Tua ciangin ah i nute a ginat kei phial le zong, lungdam kohuai ka sak veve khat ah, ei letthet ciang, ei hun ciangin ah, ei khang ciangin ah, a hoih pen hih bang, a hoih lo pen hih bang, a sia pen, a sia gamtatna pen hih bang, thupha a piangsak gamtatna pen hih bang ci a tel thei dinga Topan ei pilna hong pia ahih ciangin ah, Pasian phathuai veve sa ing. Halleluiah. Phat ding lam pan en leng a lungdamhuai vive, a phathuai vive ahi lam Topan hong telsak dinga, tuni-in ah khasiatna, lungneuna, ahih kei leh lungdam zawh lohna khat peuhpeuh tawh nute ni a muak dinga hong pai i om khak le zong, Topan a kammal tawh suahtakna hong piak nading Jesu min tawh thu i ngen hi. Topan mimal khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sungah zong a kicing lo nu tampi, en bel khat vei ciang nute ni cih ciangah a kicing, a etteh huai, a etteh tak, a thupi nute tampi thu sin ngeingai thei in ah, kei lungsim sungah om leuleu khat a pen, Lai Siangtho sungah a thupi mahmah a a kituat nu hon khat, ahih kei leh numei hon khat zong, amau i nuntakna pen a suah uh a kipan na khempeuh kicing kei in, na khempeuh a hoih vive na tuak kha cih bang zong na hi tuan khol lo cih khat zong ka thalakna hi. Bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah numei hon khat pen ta khawng zong na nei khol lo, ahih kei leh nei hakin mi na simmawh cih dan, ahih kei leh a nuntakna uh, a sumzonna khawng uh zong mi i thupitsak, sum le pai zonna, pilna tawh nasem cih dan khawng na hi khol lo in, a pumpi khawng uh bang a na kizuak mai kei cihte khawng zong, Pasian a zong a, Pasian a um tantante pen Pasian in a tawpna a thupha na pia veve, a nuntakna uh na laih veve cihte khawng zong ka et tak ciangin ah, nupite zong khat veivei ciang ei le ei i ki-et tak ciangin ah, a thang a huai lua zong kiom khol lo mate, mite in thupi si ciang cih hang zong, ei le ei kitel penpen i ciangah i ki-et ciang thupi i kisak khol lohna zong om mai, i lungneuna zong om ding, i thanemna zong om ding ahi hang, ei i pianzia le ei i nuntakna ah bangzah ta kicing cih tawh Pasian in a khensat hi lo a, i lungtang a en Pasian hi cih tuni-in ah ka thalakna hi. Topan mimal khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Kicing a kisa lo a, a thanem nute zong tuni-in ah Topa in thathak hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sungah, minam kimte i nu hi ding hi teh, ci-a Pasian in thupha a piak kei Sarah bang zong, a taktakin ci ni ci leng kum tampi ta nei lo in ah, amah zong a lungneu hun tampi om ding, mi simmawhna zong a thuak hun tampi om ding. Ngak kei kai in ah upna tawh kum tampi mah Pasian in a piak dong, a pasal tawh kalsuan in ah, lamen in ah, Pasian sungah amah le amah kiptakin ah, khotakin ah, upna tawh a nuntak ciangin ah, a sawt mahmah, a sawt mahmah khit ciangah Pasian in ta khat na pia kiukiau panin ah, tua tungtawn mah a khat bek hi ci-a hawmthawh theih om lo, Topan na lian tampi sem in ah a kamciamte kicingsak veve hi. Tua hi ciangin ah tu laitak pawlkhat zong Pasian kamciamte na nuntakna a kicing nai lo, a chin in ah i tak ciangin ah a lungneu huai kei, a thakiat huai kei dinmun ah om nu i om khak le zong, Topa in ah tua na dinmun pen a tawpna hi nai lo, Topan na sem lai ding hi cih a um zo dingin ah nute Topan thupha hong piaksak ta hen. Rebecca bang zong A min bang kideih mahmah inah mi tampi takin numeite bang ta numei i neih tak cianga a min bang kipia kei in. A ethuai mahmah leh bangci ding a nuntakna pen a acah huai mahmah tawh a kibat hang. Amah zong tawlpi khat mah haksatna na thuak inah mi simmawhna na thuak in lungneu taka na nungta in a pasal in thu ngetsakin thupha a piak cianga ta nei panin tua cianga khang kizom pan na hi mawk ahi ve. Tua hi cianga haksatna i tuah sialsial ahih kei leh i nuntakna sungah thupha sang lo tawh i kibat laitak zong lungneu thanema i nuntakna Kawlte pau le letshow a shong pe ding na hi het lo inah upna tawh i kalsuan ding mah Topan deih hi cih, a diakdiakin a tunin nute ni ahih mah banginah nupite tungah Topa inah Pasian kammal tawh thang pia nuam hi cih keimah mah zong ka thalakna hi. Ruth tate hi taleh. Tua cianginah Tuiphum Johan i a nu maw Elizabeth bang hi leh zong a zumhuai nuntakna, a thangah huai lo nuntakna mah tawh a khangkhia hi a. Ahi hanginah a tawpna tak cianginah Topan ama nuntakna sungah na sem veve hi. Khat veivei ciang ei le ei i ki-et tak cianga i pilna, ahih kei leh i mel i puam, ahih kei leh i nu i pa, ahih kei leh i background ci daninah muh theihna tungah ei pen kinga thei zel inah numeite bang bel lungneu baih, thanem baih, lungke baih ci dana kiom thei. Ahi zongin ah tuni nute ni-ah kei a kipat a kuamah peuh i thalak kik dingah tu laitak thupiang, tu laitaka ei i a chin ni, tu laitaka ei i khansa chet tawh Topan na a sem hi lo a, ama gelnate amah mah in hong tangtungsak teitei ding hi cih upna tawh i nuntak nak leh a kamciamte a kicin hun hong tung veve ding hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah i nuntakna sungah pen numeite i thupitna, nute i thupitna pen mun khempeuh ah zong kigen ding a diakdiak in tuni in ah kei i thangahna bilbel khat ah pen Pasian in ah hong bawl maw, pasalte zong Pasian bawl, numeite zong Pasian bawl, i muh theih khempeuh zong Pasian bawlsa hi in ah i Pasian pen ဖန်ဆင်းရှင် maw, na a bawl Pasian. Mi bawlsa khat a en a, a puah cih bang hi lo in ah a om nai lote a omsak Pasian hi. Halleluiah. Tua Pasian in ah eite hong bawl hi in ah i minam ahih kei leh ei i culture tawh kizui in ah khat veivei ciang numeite kithupisak lo cih bang zong om, numeite kithupisak deuh cih bang zong om thei hi. A diakdiak in ah ei Kawlgam ahih kei leh ei mi lakah bang pen numeite pen tua zata zong kithupi sim lo khol lo, bangci dih a kipahtawi lo khol lo dinmun ah kiom hi mah ta leh tun bel damdam in ah zong numeite i thupitna zong kitel toto ta. Kei bang numei ka hih ciangin ah nute ni zong ahih manin ah numeite pen a thupi deuhdeuh ahihna kei thalakna pong khat ah pen Pasian in ah na khempeuh bawl bawl in ah ni kha aksi a kipan, singkungte, lopate a kipan, ganhing tuamtuam, huih laka ci dan, a leng thei vasate, tui laka ngasate ci dan a kipan na khempeuh Pasian in bawl in ah. Tua ciangin ah pasal maw, Adam Pasian in na bawl. A bawl tak cianga Lai Siangtho zong, Lai Siangtho mun zong ka piaksa hi in ah Piancil a lian 2 a neu 18 pan simsuk leng. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi, ama ading kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, ci hi, ci maw. Ka thangah bilbelna khat a, hih mipa kicing khin hi Pasian in na ci lo in ah, a muanhuai mahmah, a tha kicing mahmah, zong a thupi mahmah pasal khat a bawl khit tak cianga kicing na sa nai lo in ah, ama adingin ah a kituak a huh ding ka bawlsak ding na ci sese hi. Ei numeite pen Pasian in ei hanga pasalte a kicing pan dinga Topa hong bawlte hi hang. Halleluiah. Khat veivei ciang ei pen a huh ding cih cianga kineu sek thei zel maw. A neu zaw ci dan hi tuan lo in ah, langkhat pan gen kik bilbel leng ei pa kei leng bel pasalte pen a kicing zo lo dan na hi nong ahi ve. Tua hi cianga ei pen a thupi mahmah leh bangci ding hia, ei i dinmun pen a lo thei lo maw. Ei om kei leng bel a piang het lo dinga Pasian in zong a na muh dan na hi mawk ahi ve. Tua cianga tha ka ngahna khat ah pen a pil mahmah numei khat na bawl ning ci dan zong na ci tuan se lo in ah, amah tawh a kituak ding ci maw. Na cia pasalte pen ka et et cianga amau zi khawng a zon uh tak cianga a pil pian ci dan mate, a hoih pian, a kei leh a innkuante zong a thupi kei ci dan khawng zong thei in ah, hi taka tangval khawng i om lai le maw, a pil tata zong zon ding na hi masak tuak khol lo maw. A hau pian ci khawng, a kei leh a mel hoih lua ci dan khawng zong na hi tuan khol lo in, ei tawh a kituak ding cih pen a kisam penpen hi. Maw, a pil penpente zong ei tawh na kituak khol lo thei maw. A mel hoih mahmah cih khawng zong ei tawh a kituak penpen zong na hi khol lo thei cih dan hi in ah, A kituak lek ding mah Topan hong piaksak nading tangvalte a ding zong thu ngetsak hang ei guai. Bang hiam cih leh innkuan pen leitungah thupi penpen ahih manin ah tangvalte zong na nui mawk kei unla amen na ci ziahziah vo guai. Ta pasal ta tangval a nei laiten zong amen ci ziahziah ni ei. Amen. Topan ah i tate ta pasalte zong a kituak lianlian mate, i khasiat nading cih dan, i lungneu nading, ahih kei leh i hehsuan nading, ahih kei leh innkuan sung a nuamsak lote pawl ngah lo a mate, Topan amau tawh a kituak lianlian mah hong piaksak nading. Pasalten zong na zite uh pen mi tawh tehteh a maw, tuate zite pen tua ci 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 tuan lo dingin ah, kei tawh a kituak lian Topan hong pia hi ei mah i cih ding Topan thupha hong pia ta hen. A hei pianpian zi na neih leh zong nang pil lo khin na hih cianga Topan a kituak lian dinga hong piak na hi thei ding. Bang hiam cih leh Pasian in a kammal sungah amah tawh a kituak ding ci ei cia maw. I zi ding khawng i pasal dingte khawng pen a kituak cih kammal zong ken tha ka lakna khat hi. Tua ahih ciangin ah ci, Topa Pasian in gam sung ganhing khempeuh le huih lak vasa khempeuh lei tawh bawl a, mipa in tuate bang a ci hiam ci-in a theih nadingin mipa kiangah tuate paipih hi ci. Pasian in pen pasalte pen thupisak mahmah hi. Nute ni ahi hang ken pasalte zong ka pahtawi nop veve na ah, khat veivei ciang en numeite thupi i cih ciang pasalte thupi lo cih dan a la pahpah in ah, pasalte thupi i cih ciang numeite thupi lo cih dan khat a, khat bek teel ding dan khat a tuat kha pahpah in, tua dan na hi het lo. Pasian bawl khempeuh pen a thupi vive hi. Halleluiah. Pasian in pen pasalte pen thusim mahmah in ah, numei le pasal innkuan i suahtak ciangin zong a lutang ding mah a Topan a na teel hi in ah, ganhing khempeuh bang pen pasal in bang a ci diam ci a, aman bang ci ding hia, seuh in sa mahmah in ah, hih pen sai ci ni e, hih pen vok ci ni e, hih pen vasa ci ni e na ci ziauziau loin, a bawlsa khempeuh pen ama bawlsa ahi hang pasal, a tua pasal kiangah, Adam kiangah paipih ngiat in ah, hih teng bang cih sawm na hiam aw, nang min piak bangbang in ah lo suak pah ni ei ci in ah na thupi bawl hi. Pasalte zong innkuan lutang na hih mah bang un ah, nute i pahtawi ding, nute i thupisak ding ciang bek hi lo in ah, Pasian in zong note thupi hong sa mahmah hi cih zong tuni in ah keima thalakna hi. Pate zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sungah mipa in ganhing namte khempeuh, huih lak vasate khempeuh, gam sung ganhing khempeuh min vawh hi. Ahi hangin mipa ading a kilawm a huh ding kimu lo hi, ci mawk ahi ve. Ganhing nam ci leng tam lo mahmah maw, sim ding ci leng kisim zo lo. Ahi hanga tua teng khempeuh pen Pasian in ah a et tak cianga hih a bawlsa pasal tawh a kituak ding, a kilawm ding khat zong mu lo hi ci. Leitung pen i upmawh zah sang sia lo mahmah ta in ah, khat veivei cianga zi ka neih sang ui khawi zaw ning a ci peuh na om thei ei ve maw leitungah. Zite pen kam tam lo mahmah in buai huaihuai lel in ah, hong phunphun lo ding, hong tawngtawng lo ding, ui khat khawi lel leng ka thung mangmang ding a cici pian zong om ta dan ahi ve leitung khawngah. In a diakdiak in ah Pasian kammal sungah i lungngaih ciangin ah, ama bawlsa a man tel pen ding ci leng maw, hih ui cih khawng, zawhngeu cih khawng, ganhing tuamtuam en in ah tuate pen hih pasal adingin ah a kituak, a kilawm, amah tawh a kipumkhat thei ding khat zong mu lo hi ci. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suak mahmah sak a, ama ihmut kalin a nakguh khat la-in tua mun pen satak tawh dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu paipih hi ci. Pasian zong bang dana ngaihsun sese hiam ka cih mete. A kituak ding a muh zawh loh mahmah cianga ci, pasalpa pen nakpitakin ihmusak hi ci. Biakinn khawng hi taka bel bang a ci diam theih khang, ka et et ciang papite pen lusu thei phadeuh hi ei mete. A kisai diam bel theih khang. Khat khawng a ngah beh lai leh cih dan pian khat a ihmu mu hiam le theih khang maw taw. Numeite lusu ngaungau cih dan tam mu kei khol lo, pasalte pen ihmu kei uh e maw. Cih dan hi. Pasalpa pen nakpitakin a ihmut suaksak hi ci. Tua hi ciangin ah papite na zite un ihmu phadeuh si ciang cih leh Pasian in ka ihmut suaksak hi na ci leu cin zong lam khat om bilbel mate. In a ihmut suaksak mahmah in ah, a ihmut kal in ah a nakguh lakhia in ah, tua tawh numei bawl in ah, tua a numei bawl pen la in ah pasalpa kiangah paipih hi ci. Tua ciangin mipa in tu petpet in, hi nong ai ve ei pau ah, a ngaih bilbel khat a tu petpet in aman zong na zongzong pian dan khat ahi ve. Ganhing khawng zong en zelzel in lemsa pha lo maw. Tua ciangah tu petpet in hih in keima guhte keima sate ahi hi ci, amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi ci hi ci. En aman zong na tel pah lek dan ahi ve. Hih bel ka si ka sa ka guh ka tang hi ei ci-a na tel pah in aman zong na sang pah in ah na lungdam na lungkim pan dan hi mawk ahi ve. En hih a kisai khol lo, ken zong ka ngaihsut khak ngei khol loh le ka gen ngei khol loh khat pen numeite pen nak guh pan Topan bawl hi a cih sese zong maw. Nak guh cih tawh kisai i lai a tomno do khawng ka sim pianpian cianga tua sanga a thuk zaw a tel zaw zong om sam ni. Nak guh cih pen mihingte i guh lakah bangci ding hi a, a etlawm penpen le a thupi penpen mawh lo khat na hi nong ahi ve. Amah pen kitan pakpak lo ci. Numeite zong i tel ding, ei pen a kitan pakpak lo dinga Topa hong bawlte hi ve. Kitan pah saisai lo ding maw. Duai pian ding. Tua dinga Topa hong bawl hi ei. Leitang tawh hong bawl hi lo maw. A duai ngiat ding, a to ngiat dingte hi ang ei. Tua nga nute pen ka et tak cianga sikdo thei mahmah maw. Ka unu bang pen amah numei vai lo khol lo in ah hong nusia khinsa ka u pen numei vai lo khol lo, amah a pilna zong engineer hi pah in ah, a nasep zong engineer sanga siamah sem pah in ah, tua pana tawp in Pasian aw zak cia Pasian na a sem hi. En leng bel a khauh vaua kei ahi loh hang amah pen a sunglam tha pen hat mahmah e zong, Pasian zong um mahmah in ah. Tua le pasal hong nei in tang neih cianga ka nu pen lunghimawh lua. Lun pen ka et ciang a tate khawng kem thei kei deuh le kilawm ve aw, dah mahmah veng ci kei in ah. Tua le a tang neih petpet tak cianga hong kem thei kei sam. Zan khawng bang tho nainai kei in ah, nawi khawng pia kei e. Tua le ka nu in ah, e, ta hong neih leh hong piangpiang dep ve e ci e maw. Cih danin numeite pen i hih theih khol lohte zong nu a i pian taktak ciang kihih theih gawpgawp cih dan. A thahat lua cih bang zong hi khol lo, pasalten zong nong muan gawp ding uh zong maw, lemsam lo i ciang kisiang gen leng a kithahat lua cih dan zong hi tuan lo. Ahi hanga pen i sunglam tha in pen hih loh a phamawhte pen kihih zo pongpong ahi ve, tua pen numeite thupha maw. Zan ihmu khol lo ding in ah i tate khawng kep ding a kisap le zong kikem zo cih dan, zingsang tho pai ding, sang pai dingte a dinga an huan ding cih khawng, i pasalte puan sawp ding cih khawng zong kihih zo kei cih pen Pasian in nak guh pana hong bawl man zong hi kha thei ding hi cih khat ka thalak pongpongna hi. Bang hiam cih leh i guhte laka cih nak guh pen a kitan hak penpen hi cih. Tua ciangin ah amah pen amah le amah a dam kik thei guh hi ci. Maw, lamdang ka sak bilbelna khat ah nak guh a kitan khak leh maw, cih dan i a kitan leulau kei zongin ah khang cih dan khawng om thei maw, i tuahsiat khawng ciang, accident khawng i tuah ciang, tuate pen ci kal 6 bang limtakin ah dawm in ah ngak thei lehang kal 6 khit ciang amah le amah dam kik hi ci mawk ahi ve, nak guh pen. Tua ciang numeite pen ei le ei a dam kik dingte. Amen na ci ziahziah pong maw leh guai. Zolzol zong a ngai pian i hi hang maw. Hong kizol pahpah khol lo i ciang ei le ei dam kik pahpah ding. Numeite pen tua hanga Pasian zong kizong deuh mate. Damna mah a kideih ei cianga maw, khat veivei i lungtang khawng a nat ciang, khat veivei ciang i khansa chat khawng zong a sinpi den hi khol lo ei cianga Pasian kizong tantan in ah damna a la kikte, ei le ei mah a zong tantante i hih zong pen kikhasiat ngaihsut lo ding, kei pen nak guh pana a piang ka hih cianga a tua ci deuh hi ngei mah ci a, Pasian sungah tha la a ei le ei a dam kik pahpah ding Topan nupite thupha hong piaksak ta hen. Tua cianga khat leuleu pen nak guh pen ci, guh dangdangte sanga a lamdan zawkna ah i pumpi vante lakah a thupi mahmah lakah a pa hi i tuap cih dan, ahih kei leh i lungtang cih dante pen a man na tuam litlet hi ci maw. Tua cianga nute pen i innkuan sungah ahih kei leh i nuntakna sungah a thupi teng pen ei tuam ding, ei i kakue ding maw. En, thusia lasia hong tun loh nading, ahih kei leh naten a suksiat ziauziau theih loh nading, i innkuan pen ei i kakue ding, ei i pom ding, ei i tavuan lak ding dan na hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga kei bekbek zong cici lo ding in ah, Topan kei pen ka innkuan a pom ngiat ding, tavuan a la ngiat ding, dawimangpan a suksiat theih loh nadinga kei tavuan hi ci-a i tel ding zong Topan hong deihsakna khat ahi kha tam cih. Bang hiam cih leh guh khat peuhpeuh la ziau le zong a kingah maw. Ahi hang Topan nak guh na la sese in ah, pasalte zong a nak guh pen a na dam kik ding dan pian a Topan a gelna zong hi kha in cin. In, ei i pianna pen nak guh pan ci sese ahih ciangin ah guh dangdang pan Topan hong bawl ahih loh manin ah tua khat zong tua nute ni a kei i thalakna khat na hi citciat hi. En a Lai Siangtho liang bel ahi sam lo hang mi khat i thugenna a ci, Pasian in a na lianpipi a sep ding tak ciangin ah pasalte teel hi ci. Ma na lian tampi sem, a sep ding sialsial a pasalte teel. Ahi hang a lian deuhdeuh le a lamdang deuhdeuh a sep ding tak ciang numeite mah na teel hi ci sese hi ve. A man diam bel thei khang maw taw. Lai Siangtho i sam lo ei ciang. Ahi hang Lai Siangtho i et tak ciangin ah i tih lam minamte zong Egypt gam ah kum 400 val bang sal in ah na om in ah suakta zo mahmah lo. A tuate a honkhia ding Pasian teel pen Moses na hi in ah, tua a Moses pen ama thu ah a nungta ziau, a suah phet a na gol ziau in ah, mite a makai ding a makai lianpi khat na piang pah hi lo in, a nu i kep, a nu i sel, a nu i pomna tungtawn a, a nu i thupitna tungtawn a, amah pen a na khangkhia na hi pan mawk ahi. Tua hi ciah Pasian in ah leitung bup tawh kisai na lianpipi, minam tawh kisai na lianpipi a sep ding ciang numeite pen na nawlkhin het lo cih khat pen tuni i thalak ding hi. Nupite, ei tawh Pasian in na semkhawm nuam hi. Halleluiah. A sep ciang zong a neuneu hi lo maw, ei pen kineu sek lo ding. Na lianpipi, minam tawh kisai, ahih kei leh gam tawh kisai, leitung bup tawh kisai Pasian i sep ding na lianpipi pen a sep ding sial in ah nupi upna tawh a nungta, ama nung a zui, amah tawh a kikhawlkhawm thei ding nupite mah Pasian in na na zong hi ci. Ruth bang zong en ni ci leh amah pen a Pasian i minam cia a kiciamtehte lak pan a a khangkhia, a piangkhia cih zong na hi het lo. Pasal a neih tak ciangin zong a pasal masa bang zong na si kei in, ta zong nei lo in ah, meigong baih mahmah in ah, en leng a nuntakna pen a hamsia mahmah tawh kibang ahi hang, ama tungtawn in ah kumpipa David na piangsak in ah, tua tungtawn in ah Topa Jesu i cihcih i biak Pasian, si le sa tawh mihing in hong pian laitak in ah ama i gui, ama i nam pan ah hong piang ding zah dong ah Topan a teelte hi. Tua hi ciangin ah hih pen man veve ding hi, Pasian kammal liang ahi lo a man veve ding hi ka cihna khat maw. Pasian in na lianpipi a sep ding ciang ei mah hong zong tantan hi. Halleluiah. Na kiang ua nupite na etsak un la, maitai takin ah Topan nang tungtawnin na lian tampi sem nuam hi na kicihsak vo le guai. Judah minamte zong a buppi a, Judah minam ahih nak a vek a that ding cih pen kumpipan a sil khin hi mawk ahi ve. Kumpipan a mei a vek a a tipiu khin. Kuamah in tua pen phiat kik thei nawn lo. Ahi hang tua sihna pana a minam buppi a honkhia dinga Pasian in a teel pen Esther na hi leuleu ahi ve. Tua hi cianga ei nupite a kipan hitaka ta numei teng, nungak lai teng, naupang numei teng zong neu bawl lo ding, amau tungtawna Topan na lian tampi sem thei ding hi cih i uppih tek ding Topan deih hi. Halleluiah. Pate zong na tanute uh thupha na piapia un, ni khat ni tak ciangin ah minamte a honkhia ding, mi tampi tak sihna pana a honkhia zo ding Topan a zat, mi zatte hong suak ding hi cih upna tawh i pulak hi. Hih leitung buppi Topan ah a tatkhiat nadingin ah Topa Jesu hong paisuk dinga mihing nuntakna ah hong piang phot a, singlamteh ah a sih kei leh tuate pen mihingte suahtak nading lampi pen om thei lo ding hi mawk ahih cianga, mihing ah hong pian photphot ding a kisam ahih cianga, tua pen singhawng suanghawm lakah Topa Jesu hong piangkhia ziau lo in ah, Mari a kici numei no khat, Lai Siangtho siamten a gen ciang kum 15, kum 16 bang pha pan ding na ci uh in ah, numei no ciuciau khat i sung pana na lianpi Topan hong sem hi. Tua hi ciangin ah tuni nute ni ah, nute mahmah in zong thala tek ni, ei sung panin ah Topan na lian tampi sem nuam hi. Hih pen a tha i kipiak pongpongna hi lo in maw, i nuntak laisia um ding, Topan kei tung panin ah na lian tampi sem nuam hi. Kei sung panin ah hih leitung buppi a tankhia zo ding, hih leitung minam khempeuh a tankhia zo ding, thupha a piangsak ding mi tampi tak kei sung panin ah Topan piangsak ding hi cih a um zo dingin ah numei teng, nupi teng Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Samuel masa cih pen Lai Siangtho sungah a thupi mahmah laibu khat a ka tuat hi. Bang hiam cih leh tua laibu sungah mi thupi mahmah tampi tak i thu na kigen in ah, a diakdiakin ah Saul kumpipa ci leng amah pen i ti lam minamte a dingin ah kumpi masa na hi in ah, a mel zong hoih mahmah, zong pil mahmah, zong gal zong siam, na khempeuh ah mi sangin ah a siam zaw, a pil zaw kumpi masa na hi in ah, tua i tangthu zong Samuel masa ah kigelh. Tua ciangin ah prophet pipa Samuel ah maw, kumpi tampi tak sathau a nilh Pasian in a zat mahmah Samuel thu zong tua tak mah na kigen in ah. Tua ciangin ah kumpi David thu zong Samuel masa sung mah ah a kimu na hi hi. Tua mi thupi mahmah pasal tingteng, kumpi, prophet, Pasian mizat, tuate khempeuh i tangthu a kipatkhiat nading Samuel masa Lai Siangtho a lian 1 sungah en leng bangmah lo numei khat i tangthu tawh na kipan hi. Tua pen i veka zong i theihsa Hannah a kici numei khat. Amah pen ta nei lo in ah lungneu mahmah in ah kum sial in ah khitui naptui tawh Topa kiang a zuan den numei khat na hi. Amah i nuntakna sungah mi simmawhna zong thuak, amah zong khasia, a pasal in bel it mahmah ci bilbel. A tua a zi nih a neih lakah a khat pen sang zong hamphat zaw, nek le dawn a kipan, puansilh nikten a kipan hamphat zaw hi mah ta le ta nei lo e cia amah zong khasia mahmah in ah lungneu mahmah in ah kapkap. Samuel masa lian 1 a neu 9 le 10 sim le hang. Amaute in Shiloh ah ne-in a dawn khit uh ciangin Hannah ding hi. Tu-in Topa biakinn kongkhak khuampangah siampi Eli tu hi. Tua nu nakpitakin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpitakin a kap hi ci. Pasian biakbuk sungah pai in ah amah mi dan a a lam ding ci zong hi lo. Mi dan a Pasian phat zo ding ci dan zong hi tuan lo. Amah i nuntakna pen haksa sa lua mahmah i ciangah lungneuna le lungkhamna tampi tawh pai in ah Topa mai-ah lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpi-in kap hi ci. Kap mawkmawk lo, nakpi-in kap hi ci. Zingsang a thawh siala mi simmawhna thuak. Zingsang a thawh siala na sapipi a tho. Zan a lup tak ciangin ah genthei kisa mahmah sa in ah ama nuntakna a ngaihsut sial in ah khitui luang sa in ah a lum den nu pen ni khat ni tak ciangin ah biakbuk ah hong pai in ah Topa mai-ah kah cihtakin hong kap hi ci. Nupite zong hi takah thalak huai ka sak veve maw. I nuntakna sungah a kicing lo khatpeuh, ahih kei leh lungkhamna khatpeuh i tuah tak ciangin ah Pasian mai mah i pai tangtang ding Topa deihna hi. Khatvei ciang ei zong pen numei i ciangah i pasalte phunsan ding, ei tate phunsan ding ci pen hanciam kul khol lo maw. Auto ah a pai ziahziah ahi ve. Nang hang hi cih dan mate. Hih dan pasal ka neih khak man hi ve aw, kamsia peuhmah veng ci tantan thei hi ve maw. A hiang tuni a kipan tha la ding. Hannah pen ei sangah zong haksa sa zaw ding. A nuntakna pen a kidempih ding khat om den kei in ah, a tua a zi a dang khat, a pasal i zi dang khat pen in la ta nei pen, ta pen nei zaizai kei dan ahi ve. Khat le nih zong hi lo, nei den kei. Aman la nei zo mahmah lo. Lungneu citaka lungneu, a tha nem citaka nem. A hiang amah pen a patient dan, a nilan pen na man mahmah ahi ve. Tua hi ciah ei pen Pasian kiang mah i zuat tantan ding Topa deihna hi. Halleluiah. Sum le pai haksatna i tuah le zong, ahih kei leh i tate a thuman kei le zong, ahih kei leh i pasal i deih a bat kei le zong, Pasian mai mah ah a kun a, a kap a, Pasian mai a zongte i hih naknak a leh i nuntakna sungah haksatnate a phisin zo ding pen i Pasian bek hi. Halleluiah. Tua a biakinn a om a siapa ei dan hi leh pawlpi siapa Eli in zong na tel zo het lo, hih nu pen a bang dia hih banga zingsang tungtunga zukham lianga kap kei hi ding ei a ci-in aman na phunsan in ah, tua nun bang na ci hiam cih leh, Pasian mipa aw ci, ka kah nong et tak ciangin ah hih nu pen zukham an kham ai tam ci-in ah hong gen, hong ngaihsun kha ken, kei pen ka lung a kham lua hi a cih ciangah, tua leh a Lai Siangtho simsuak lehang, a neu 16na le 18na simsuk lehang, lungkhamna le gimna tawh a pau kha ka hih manin, a pau ka hih manin numei gilna lo bangin na nasemnu hong ngaihsun kei in a ci hi. Tua ciangin Eli in dawngin, nuamtakin pai in, Israel-te Pasian in ama tungah na ngetsa thu hong pia hi a ci hi ci. Pasian mipa in zong na tel pah ahih ciangah, lunghimawh nawn kei o, ama tungah na thungetnate Topa in hong dawng khin hi, lungnuamtakin ciah in na ci. Tua ciangin numei in, nangma mit ah na nasemnu maipha hong musak in a ci hi. Tua ciangin numei pai-in an ne a, a maisuah dah mai nawn lo hi ci. I maisuah zong a kilaih zo hi bawk ahi ve. Pasian sungah lungnopna ngah leng maw. Tua hi ciangin ah tuni nupite haksatna zong tampi om mah ding, i tate adingin ah, a diakdiakin ah ta pasal tangval a neite bang tu laitak pen lungkham mahmah mate, i tate bang i sel nading bang kithei zo lo. Mose i a nu bang a kibang kei cih danin. I mai zong a gum hun om, i dah mai mahmah ni zong om, i kah ni zong om. Ahi hang Pasian mai zong taktakin ah Pasian kammal, ei lian hong hopihna Pasian kammal za lehang, i lungsim bek a kikhel hi lo, i lungsim bek a dai hi lo, i maipuah nangawn, i maisuah nangawn a kikhel thei ahi ve. Tua hi ciangin a maitai ngiat ding, thupha sang maitang tawh biakinn pana a ciah zo ding nupite Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hong pai lai-in ah dah mahmah sa, lungneu mahmah sa a kap ngiatngiat a hong pai hi mah taleh, a ciah cianga ta zong a nei kei hi nai lo maw? A ta zong a pom kei hi nai lo. Ahi hang Pasian kammal a ngah taktakin amah pen a lungnuamsak, a lungsim khempeuh kikhelsak, a ngaihsutna khempeuh kikhelsak, a mai nangawn kikhelsak ahi. Tua hi ciah biakinn i pai cianga Pasian kammal lunggulhsa pai tek ding hi hang ei i veka. Halleluiah. Tuni biakinn ka pai ciang Topan hong hopih ngiat ding, ka nuntakna a kisam khempeuh a kammal in hong dim ngiat ding. Pasian kammal pen na khempeuh a piangsak thei kammal ahi ciangin ah, a kammal ka ngah nak a leh tua kammal tawh a piang ding van le na khempeuh a ngahsa a, a ciah pah hi ing cih na tel a leh na mai hong tai zo ding hi. Halleluiah. Topan mimal khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Tua lungnuam takah a ciah khit tak ciangin ah Topan a khamuanna mah bangin ah Topa kamciamna teng kicingin ah tapa mel hoih mahmah khat hong pia in ah, tua a tapa pen a lamdan mahmahna maw, Pasian tung pana i san thuphate pen mawkmawk het lo. Tua a tapa pen tapa mawkmawk hi lo in ah, na tampi a sem dinga Pasian teel, Pasian mipa hong suak in ah, siampi na zong hong sem, prophet zong hong hi, tua banah thukhenpa dinmun ah zong hong om in ah, mihing khat bek in ah na lian tampi a sem thei tapa bangci ding hia, thupi mahmah khat Topan hong pia hi. Tuni in ah nute zong, Hannah bangin ah tapa a kisam cih dan i hi pah kei zongin ah, i kisapna tampi tawh Pasian kiang i zot tak ciangin ah Topa in thupha hong piak ciang dahna tawh a kigawm lo, i ngaihsutna sangah a sang zaw, a lian zaw, a thupi mahmah Pasian i kamciam kicinna Topan hong pia thei hi cih a thalau zo dingin nupite Topan thupha hong piaksak ta hen. Nupite pen ut leng ut ta kei leng, innkuan sungah ei thu thu dan pian zong bangci ding hia, influence a om mahmah ding khat a Topan hong bawl hi in ah. Kei bang ka et tak ciang ko bang Sia Khai tawh ka kiten uh tun kum 10 bang hi ta in. Amah pen niangtui duh khol lo ei mi ahi hang. Ken pen niangtui duh bilbel in ah, an ne lo a zong niangtui bek tawh zong a nungta thei cih dan pian khat hi. Lawh nong kai ve, tun pen niangtui duh in, bawl pak kei leng bang aman duh zaw in niangtui bawl dia a ci dan pian khat hong hi ta ci dan maw. A ciangah pasalte pen amau a ut bangbang pian a om in puansilh nikten cih khawng zong, khep litlet in cih dan khawng, khai litlet in cih dan khawng zong zongsang khol lo uh e maw. A hiang numei kizen cih dan, nupi kizen cih dan khawng tawh a kiteng khate pen a sawtna tak ciangah amau zong a phunphun a ciakciak teng uh beng hong ci dan hiam, ahih kei leh a lawh pianpian hiam, themthem bel sikan hong nei zaw deuh uh e maw cih dan hi. Ut leng ut ta kei leng a kilawh a diakdiakin a nuten pen a tate uh pen a theih loh kal uh a, a deih dan uh, a duh dan uh cih dan, a ngaihsut dan uh cih dan pen a na hawm sawnsawn ahih lam pen, ka tel semsem ciang a diakdiakin a nupite ei thupi hang cih ciang uh ah tutpha nuam a tu pah kei ding in ah, to kai kei ding cih dan hi lo zaw in ah. I thupitna pen i pau khempeuh, i nuntak khempeuh, i zia khempeuh pen i innkuan tungah deih leng deih ta kei leng a sia a pha pen a na luang suksuk hi cih telsa in ah, i nuntakna tek ei le ei zong Pasian sungah tha la a, a hoih penpen ah i nuntak theih nading zong ngaihsut huai hi cih khat tuni nute ni ah, nute pahtawi kawm in ah thalak theih nadingin tua zong ka ngaihsutna khat hi. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho bel tam peuhmah in ah, a lai sim zong, a Zo pau zong tua ciang ka pau thei hang, a lai pen themkhat haksa sa ka ciang ka simsim sa hi lel in a lot in hong gen pong leng mah tawh no zong thei teng nu cin. Tua Mate sungah i sim tak ciangah Herod kumpipa in pen a nau Philip i zi tenpih ding pen kilawm lo hi ci-a tuiphum siapa Johan in a na gen tak ciangah heh lua mahmah in ah na na man, na na man in ah thong sungah na khum in ah, tua pen lawm in pen a na deih het lo, man a sa vet lo, ama nuntakna a khial pen a thauh dana tuat ahih cianga, a mawhsak dana tuat ahih cianga ama pen a na thukim het lo hi in ah, a tua kawmkal ah i numeino khat, a nu gina lo a nei numeino khat, lam in ah kumpipa lungsim khempeuh a lak zawh nadingin a lam siam mahmah in ah, lamna tawh ama mai-ah hong dian kei tak cianga lungkim lo mahmah in, tua leh bang hiam na deih ci in ah, a tua nu zong pen thumang ka sak bilbel, a nu kiangah va tai tiuteu in ah, kumpipa in bang hiam na deih hong ci mawk ve, nu bang ngen ding kei a, a cih cianga a nu in pen, tua leh tuiphum siapa Johan i lutang deih ing va ci o ci. A dahhuai dan mah tawh, a lungkim lohna, a khasiatna, ama i sunga a om a kuang tua mei pen A tanu tungah suan phei inah, a tanun zong thumang takah va pai inah, kumpipa aw, ka deih bangbang ngetkhuan hong pia na hih khak, na hih leh ka deih pen kham le ngun zong hi kei, inn khawng lo khawng zong hi kei, puansilh nikten zong hi kei, Tuiphum siapa Johan i lutang hi, a cih mawk tak ciangah kumpipa in zong a gensa hi ta hi ciangah piak loh phamawh inah, tua hanga mi thupi mahmah a suah ding nangawnah, a suah ma-a a nu kiangah, a pa kiangah vantungmi pai-a a genkhol ngiatngiat, mi tampi kiangah na mawhna uh kisik un cia thu a hilh, mi tampi tui a phum, Topa Jesu ngiatngiat in zong thupi a sak, mi thupi amah sanginah leitungah numei pana a piang khempeuh lakah a thupi zaw kuamah om kenteh cia Topa Jesu in zong a ciapteh Tuiphum siapa Johan pen a lu kitan mawk ei. Tua ka lungngaih ciang ei nupite pen na i sakna khawng, ahih kei leh i khasiatna khawng, ahih kei leh i lungkim lohna khawng pen bulphuh citaka bulphuh a, tua tawh i tate khawng i pattah khak het loh ding zong a thupi mahmah khat hi cih ngaihsut huai ka sak leh kong hopsot nop khat hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Khat veivei ciang i pasalte nangawn i tate in a zahtak lo dinga kigen zo mawk hi. Ahih kei leh i sungte khawng ci dan, ahih kei leh i vengte khawng ci dan, ahih kei leh i pawlpi siate khawng, inn tun tak cianga gensia ngiatngiat inah, i siapa bel a tua ci hi mawk inah, biakinn sung khawng a tua ci pong hang ken bel thupi sa het kheng ci dan khawnga, i tate khawng i pattah khak ciang en bel a pantah dan a zong kituat khol lo e maw. I khansa ciat khat peuhpeuh pen i gen nading zong om tuan lo ciah i tate mai-a kigen, innkuanpihte mai-a kigen in tua i gengen tengin pen amau i lungtang sungah khaici bangah na tung inah, na popo, na popo in a tawpna tak ciang a pau pen mi mudah, siate thusim lo, Pasian kammal zahtak lo, mi a it thei nawn lo, ci danah mi thupi lo khatah hong khangkhia thei mawk hi. Tua hi cianginah nupite zong tuninah i pahtawina le i lungdamna zong a om kawmkalah mailamah Topan tampi hong nungtasak lai ding ahi cianginah i tate i tute pantah siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. I tate i piaksawn, i hopsawn pen i khasiatna, i hehna, ahih kei leh i lungneuna, ahih kei leh a khang a khanga i kipiaksot, mataw, a hoih lo lungtang ngaihsutnate hi lo zaw dinginah i upna hawmsawn ding. Halleluiah. Ei sungah na hoih tampi tak en zong kipsak ding, Topa kiang pana Topa ka lungtang hoihsak in, ka lungtang sungah khasiatna om leh hong botkhiatsak inla, nangma thu le na kammal mah tawh hong pantah in, na itna ka sungah hong guan in ci-in nisialin thu ngen hi leng, i sung pana tua itnate, tua Pasian kammalte, tua mite mawhmaisaknate hong luang, hong luang, hong luang ding na theih loh kala na tate pen mi thupi hong suak ding. Halleluiah. Kei bang a kipat cila ka gen mah banga ka pa in pen hih ei mite thupi zia ci khawng maw, nakpi taka gen zuazua khol lo napi inah, a minam le a kampau ci khawng pen a na it mahmah ahih lam pen ka ngaihsutsut ciang tel semsem. Ko bang Kawl lak vai laka ka neu uh a kipan a khangkhia ka hih uh hang, ka neu lai uh a pau tampi hih Kawl lak khawng zong kiom in pau khawng, Kawl pau khawng nuam ka sak pian uh ciang ka pan bang ci hiam cih leh, ka pa pen hong sat ngei lo, ka khasiat nading uh a zong hong tai ngei lo, hi takah ka pute uh zong Pu Thawn No zong hong kikhawm in maw, mu teutau ing inah ka lungdam peuhmah in. Amau a khangkhawm in tel mahmah ding, ka pa pen a thudik mahmah hi in, ko zong hong sat ngei lo. Ahi hang hih kampau tawh kisai hi leh khauh mahmah hi e. Ka neu lai uh a ko sang ka kah uh ciang Kawlpau nuamsa zaw in Kawlpau ka pau kei uh leh ka pa inah, innkuan sungah ei Zopau a pau lo peuhpeuh pia 10 ta dong ding ci lian e. A sum cih pen amau hong piak zah bek a kingah, i mohpho bek a kingah hi mawk ahi ciangah i piak ding zong om tuan lo ciang ko zong pau tantan kei inah siam lawh cih ni ei maw. In ka gol pian uh ciang ka pan bang ci hiam cih leh, na minam na it takpi leh a pau it ding hi teh ci. Maw, i kam pana i minam it ci lala pongin i tate khawng Kawlpau khawng a pausak ci dan hi leh pen aman na sim khol lo dan ahi ve. Tua hi cianga kei bang ka pate ka nute tungah ka lungdamna tam. Ka nu bang hi leh zong mi kician mahmah khat hi inah, kum 20 tawh pasal nei in tang nei pah ahi cianga genthei mahmah. A pa uh zong ka pu pen Pasian nasem hi in, a hau ci dan, sumbawl ci dan na hi lo ahi cianga a nungak lai zong genthei. Pasal a neih tak cianga zong nuamsa tuan lo. Ka pa pen a yasi khat ahi hang amah zong a zuau phawk thei lo, a kipei ziauziau thei khol lo ahi cianga haksatna tampi na tuak e maw. Khasum bek tawh nungta ci danin ta khawng zong na nei pah ngeingai in, tua teng tawh haksa sa mahmah. Ahi hang ka nu pen citak mahmah inah sum leitawi ci bang zang vet lo. A neih zah val cikmah hunah zang nuam ngei lo. A yasi ka daw teng pawi khawng pai inah mite pen ten kei in, aman kham le ngun zong a gina zong nei zo khol kei mah ta se leh, a pai loh a phamawhnate ah pen pai phiuphiau lel inah lungneuna zong tuat se lo, mi kiangah zong kawm se lo, zong leitawi se lo ci dan khawng. Tun kei zong Pasian hehpihna tawh ka innkuan sung ka vaihawm ciang sikan neih takah ka nuntak theihna pen ka nu tung pana ka sin vive hi. Ka neu lai uh bang ka nun bang ci hiam cih leh ei pen khasum bek tawh nungta i ciangin ah khasum san laitak a ne pikpek in khabei kuan ciang a ngawl kei ci dan om thei lo ding ci lian a man e. Tua i ciang a antang sathau pen kha khat ai lei lian in ah sathau bang pen ka innkuan uh a tawi nih ci dan tawi thum ci bang ka nek uh ahih leh pen a man bang ci hiam cih leh tawi nih bang hi leh kal khat a cekal 25 ta hi lian ahi ve. Kha khat ai ding pen a man a kal a khen lian in ah tua kal khat ai pen a nisial ah a zat ding a a tuat ciang a man cingsak in ah tam ngawn e cia sung paupau khol lo in ah kal khat ai, kal khat ai, kha khat ai a kicing ding ci dan ah ong gelpih ciauciau e. Cih dan lukham tawm khawng zong tu khit dan khawng a sai khawng a kilei ziauziau thei hi lo, a kikhui tawm ciatciat ci leng. Ko bang ka lukham tuamte uh a siat ciang a ka nun bang ci hiam cih leh a tung lam a i khapkhap teng bek a sia ei ciang ci a man phel ciauciau in ah a taw lam le a taw lam peh kik in khat ong suah seisai nong e maw cih dan. In lupna khawng pen taneu nei in ah zun thatha tua dan khawng a daipa khawng om hi lo ei ciang a zun namnetna cih dan a man deih vet lo. Zingsang tak ciang a nau zun hi lel ei ciang ci satpiang khawng tam tak ei le zong tui tawh ong muai phiatphiat in ah ong pho keu sitset in ah namtui sak den cih dan ahi ve. Tuate khawng pen a man tua ci vo cih dan ong hilh tangtang khol lo napi in mu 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 kai ciang a kei zong ong lawh cih dan. In i nuntakna pen i upna ai kei le i ngaihsut zia ai kei le i gamtat zia khempeuh pen i tate, i tate pan a i tute ei khang ah i muh nawn loh ding i khangsawnte dong ah a kihawmsawn ahih manin ah i nisim nuntakna pen thupi mahmah hi cih a ciamteh ciat zo dingin Topa'n thupha ong piaksak ta hen. Khat veivei ciang kei ka nuntakna haksa mahmah hi ven ka hi ci lel mah ke. Mi danin sum tampipi ong pia ve ua kei zong ka siangtho zo mah ke, ka namtui zo mah ke, ompih ka neih lohpi khawng kici ziauziau thei mate. Ka nu bang ta nga ong nei in ompih khat zong nei ngei lo ahi ve. In siangtho mahmah le a thupi mahmah nu khat Topa'n ong pia in tua huzap a kei zong tu ciang mah ka innsung bangci ding ia sonia nua ci dan nin nei nai ci dan a om thei lo ding a ka nuntakna pen a Pasian kammal ci zong hi tangtang khol lo in ka nu hang na hi zaw gige. Ai ciangin ah nute Pasian hehpihna tawh tuni dong ciang Topa'n nungtasak khin, mailam ah zong kum tampi mah nungtasak lai ding ahih manin ah nisial nisial i nuntakna pen biakinn i pai a biakinn sungah i tut dan bek a thupi hi lo a i an huan zia, i tate i patta zia, an i piak zia. Numei pawlkhat bang pen den a a kidawng Lai Siangtho i simna sung dan a maw, a hanciam tantan a an nek tui dawn a tate a ding a a sei un sa khol lo numei zong om mai hi e tu hun ciang maw nupite zong. Se tua sakan keu khat om tua tua na tep ziau na ne ziau. A pawipih ding zong om tuan kei cih dan mate. Mehtui cih sese zong bang kisam hei a tua la phet toh khawng tua na ne suk ci ziauziau thei in. Innsung vai khawng i sei un sa luat khol kei le pen innsung pen nui thui thei lo, nuam thei lo. Tua pen zong i tel ding khat in. Tua hi ciangin ah mi danpi a i siam valval kei zongin ah kei i nuntak zia, ka pasal tungah ka setsan zia, ka tate nisial ah amau ong encik, amau bangci ding a sin toto ahih lam tel in nisial in ah i nuntakna pen thupi sak a Pasian mah tawh hun a la zo tangtang nupite i suah nading Topa'n thupha ong piaksak ta hen. Khatvei lai thupi ka sak mahmah khat. Topa Jesu pen ama i a nungzuite tawh vak liailiai in a hun zang kawikawi. Tua laitakah numei khat, Kanaan numei khat hong pai in ah, Topa aw ci, ka tanu cina in ah gim mahmah hi, dawi in ah bawlsia hi ci. Ngiat a maw? A cina mawkmawk hi lo, dawi in bawlsia in ah a si dekdek a gim mahmah hi ci. Khat peuhpeuh nong hihsak loh phamawh hi ve aw Topa cih ciangah Pasian in na dawng vet lo ci mawk ahi ve. Topa Jesu zong khat veivei maw taw. Nupite khat veivei i thunget hong kidawn pah valval lo ciang a thanem lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amah pen ama ding hi leh zong hoih ta e, ka tha dah ta e, zezen hi zah ta khauh. Itna Pasian ci-in a bangci geugau ai tam ci-a kileh zong kileh mai thei ding ahi ve, ei lungsim dan hi leh maw. A hiang a ta ding ahi cianga aman pen lo ah le shawh vet lo maw. Topa aw, ka tanu hong damsak ve, khat peuhpeuh hong hihsak dih ve. Kuamah kiangah la ka pai nading om nawn lo na ci kei in ah, a na nget kei tak ciang, a sawtna tak cianga ama i story zong pen a hehpih huai veve maw. A taktak ama a it penpen dinga i tuat, a lungduai penpen dinga i tuat Topa Jesu nungzuite'n bang na ci hiam cih leh, Topa, hih numei manlang takin ah ciahsak mengmeng lecin hoih inteh, i nungzui in ah awng awng beng ong kei na ci dep huai ve. Tua cianga Topa Jesu in zong, numei aw, tua banga mi a kidamsak ziauziau, thupha a kipia ziauziau hi kei, kei kong pai pen Pasian minam ahi, i te la minam, ama i tute ading bekah hong pai hing na ci ta lailai ahi ve. Tua ciangah kei bang hi leng bel, aw, tua dan maw na cih leh lah a pha pah ve, ciah pah ni ngei cia. Khasia a ciah vilvel thei ding maw. A hiang hih nupi nun a ta a it dan pen, a ta tavuan a lak dan pen, a tanu pen dam loh phamawh hi lian ama dinga maw. A pasal zong koi takah om a bangci hiam zong thei khang, a pasal bel Lai Siangtho sung kigelh lo photphot ahi. Ama tavuan dan khat in, Topa aw, bang le bang le, tua bang ahi phial le zong ka tanu bel nong etsak lo phamawh ve aw cih ciangah, tate an ding pen uite khawng kipia ngei kei ve aw na ci ta sawnsawn. Zezen maw taw. Khat veivei ciang khasiat huai kei hi. Ui dinmun na tung zezen in ah, tua nong piak zawh kei le zong tua zahta in hong simmawh zezen kei lecin a hoih ding hi a, mipi mai-ah nong tua ci zezen cia. Khasia het lo in ah, hi mah hi Topa aw, tate i nek dingah a kilui sabuai tunga nek theih a lim nonote kei tawh a kilawm a kituak lo ahi phial le zong, ui dinmun a om ka hih phial le zong, amau i sabuai pana a kia a them a nengte nek khuan neih beek lo ka hiam na ci ngeungau ahi ve. Tuni ka thalakna le nupite diakdiakin thu, bangci ding hi a, kong hop sawn nopna ah, i tate adingin ah upna tawh tavuan a la zo nute i hih ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ei pen a pil pen zong hi kei mah ni, i tate zong ei sang pil zaw kha mah inteh, a hiang nu i hih manin ah i thunget pen Topan hong dawng tektek ding hi. Lungkia loin ngen ni. Halleluiah. Tua nu in ah ui ka hih phial le zong, a tua ankuangpi a sabakpi ka nek khak kei le zong a them a neng beek e le Topa cih ciangin ah, Topa pen na bil tung lian ahi ve. Zezen cia le tua zahta uisan na ci het lo in ah, a laisai hih zahta upna lian bel koimah mu ngei nai keng ei na ci. Ama i upna pen Topa in zong a timan na piuh mawk hi ei. Halleluiah. Tuni in ah nupite i upna pen mun dang a zang lo ding, i tate a ding a zang ngiatngiat ding, i innkuan a ding a zang ding. Halleluiah. Na tate a dam kei le nang tavuan. Na tate dawi in a suksia le nang tavuan. Na thunget ding. Kei ka pi pen Kawlte hi bilbel in ah, ka nu i nu pen Sian le Kawlte a kisat maw, amah pen Memiuk a piang hi in ah. Ka pu tawh kiten ciangah Zogam ah a tengto, ei pau bang siam zezen in ah, Zopau nangawn bang nam nih nam thum a thei kei hi nong ahi ve. Tua Pasian a theih khit zawh tak ciang amah zong Buddha bata a khauh mahmah hi in, tua pan Pasian a theih tak ciangah ka puno, ka nu nuai lian a ka puno pen hi a, puten zong thei in cin, ka pu Khai pen tan 8 khawng tawh sum zong in ah, Kawlpi khawng, Tamu lam khawng ahih ciangah hih beng na sue, beng na sue in ah, inn a om khempeuh aman zong a guk theih bang gu, a lak theih bang la, a za a ngah theih theih nading a hanciam teng tawh kise gawp in a tawpna tak ciangah ka pu ngiatngiat in zong hih bang hi leh ka tapa beimang petmah ding, maimang petmah ding ahih ciang ci-in ah, palikte sam ngiat in ah thong ah a khum kei, hoihsak nuam lua ahih ciang maw. Tua ciangah hih Sia David Yong Mute kiang khawng zong puak cih dan in ah, hoih pak zo lo, a lawm a gualte tua beng a suepih teng zong si kei phangphang in ah, amau zong a tapa uh a sih ding lau lua. Ka pu in pen hih zahta tapa gilo, tapa uh pen ka muan ding ka cih hih bang ahih leh inn ang ciah nawn kei uh ci-in hawlkhia, a kikhel khak leh cia man zong pampaih kei. Ka pi in pen a tapa it lua mahmah ahih ciang nitak tak ciangah dai kong ah, a dai i a ua lam ciang ah a tapa in a lak theih nading a an pen tun philphel in a khaisak in, tua tawh ka pu Khai pen a nungta hi ve, tawlkhat maw. Kikhel zo mahmah lo. Tua leh ka pi in bang ci hiam cih leh, ka lungsim khempeuh sungin ah Pasian kiangah thum vei thu ngen leng ka ngah loh om kei ci, ka tapa ding thu ka ngen ding ci-in ah thu ngen hi ci. Thum vei ci se hi ve, thum vei hiam khat vei ngen leng zong a ngah lel ding hi hang, ama upna dan maw. In thum vei ka lungsim khempeuh sungin ah ka nget ciang ngah lel ka hih ciang ci-in na ngen in ah, ka pu Khai pen a lamdang, a lamdangpi in ah Topan hong khelsak in ah, beng sue pana kikhel, hih zahta na lianpi a sem kha bel ka theih tam khol lo ding hi. Pasian in ah ama i nuntak zia khempeuh khel in ah, beng sue ngei ahih lam zong a kiphawk zo lo, a kiphawk nawn lo ding zah in ah Topan lamsang in ah, Kawlpi ah hausa, mi thupisak, tua ciangin ah Pasian na khawng zong sem, a hih theih zahzah a sih dong mah Topa na sem. Mipi adingin ah, mipihte adingin ah, pawlpite adingin ah, mite zah ahi kei zongin ah thupha a piang dingin ah Topan hong lapsangsak hi. Halleluiah. Tua pen lai nangawn a thei lo, a min bek a salong pawng thei ka pi i nuntakna pana hong luangkhia a thungetna i gah hi. Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho sungah i sim nupi nu mah bangin ah i tate ading lungkia lo a thu ngen ding, i upna pen i innkuan ading a zang ngiatngiat ding cih tuni-in ah a thakin a thala zo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah a tawpna lamah nute pen, tuni pen khatvei sunsun a kimu kha hi ciangin ah, a bep pawng sung panin ah kei thangahna teng gen ngeingai le hang. Paunak sungah zong a tate in amah it uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a om thei hangin nang kana hoih kuamah om kei ci-in phat hi cih kammal khat zong ka thangahna hi gige hi tuni a dinga. In nute pen phat a ngai mahmah le it a ngai mahmahte ka hih lam uh nong mangngilh loh ding uh, tua zong pate lamcian maw. a genhuai ka sak khat hi bilbel hi. Lai Siangtho sungah a taten a nu it a ci. Kawl Lai Siangtho le Manglai pawlkhat ah thupha pia hi ci maw. Tua hi a tate zong khangnote zong tampi tak mu i hih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. Taten zong i nuten ei thupha hong pia ding, i nuten ei hong pantah ding cih ciang bek hi lo in ah nute pen it a ngai mahmah leh thupha piak dingte ahih lam uh a phawk thei dingin ah tate zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Nu aw, Topan thupha hong pia hen na cih pen letsong hoih tampi na piak zawh loh hang, na piak zawh nai loh hang a manpha mahmah thupha hi cih telsiam in ah a zang thei dingin ah tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sung a taten a nu it in ci, thupha pia hi ci. Numeite pen i lungsim pianzia pen pasalten zong hong telpih lo, zong hong telpih ngei lo ding dan na hi mawk hi ei maw. Tua hi ciangin ah hih tengah a tel theih sunsun ding uh in ah hun i ngah sunsun, a khuia i ngah sunsun gen ni ci leng numeite pen pahtak a ngai phadeuh, phat a ngai phadeuhte ka hi ve vua. A hai pen khat zong pil kei cei lawm, thupi mahmah cei ci leh bel a thanei za a diang kei ding te pawl ka hi ve vua ko pen phat a ngai phadeuhte. Tua dingah zong Topan hong bawl hiam thei khang maw taw. Hong kiphat pongpong le bel ka lung uh kim cih dan hi. A pasal in zong ci, zi hoih tampi om mah taleh nang kana a hoih om kei ci hi, ci se hi ve maw. Pasalte zong tuni bekbek maw, nidang ai kei zongin tuni bekbek. Zi a nei lai maw, a nungta khawm laite Pasian tung na lungdamna un ah na zite uh tungah pasalte pen Sia Kam Hau in zong gen thei sese ka ci. Hong tenpih ma uh a ci, numeite na kidop kei uh leh hong tenpih ma uh a bel a lutung hong ten kei ding uh na, deihtak a hong lawn kei ding uh na, hong tenpih khit uh tak ciang a bel bawlung a suak lian hi uh cei hong cihsak se ve man maw. En pasalte pen zi a ngah ma uh a bel numei khempeuh lakah nangmah hoih pen cei, nangmah thupi hong sa pen ing ei ci kei ngaungau napi in kiten khit tak ciang a pen nang lo a dang khempeuh hoih zaw ei hi leuleu mawk ei cia maw. Lai Siangtho in bel tua na ci het lo in a mi thupi a midangte zong na simmawhsak se lo maw. Zi hoih tampi om mah hi, ahi hangin ah nang kana a hoih zaw om kei a ci zo dingin ah pasalte Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ci pongpong leu cin khat peuhpeuh hong kilamdang ding hi ei. Numeite pen i siamna hong kiphat ding cih dan zong hi tuan lo, hong kiphat pongpong le zong a kisiam toto dan na hi zaw pian in ah. Thupi hong kici pian le zong ka thupit nading ciah a hanciam zaw ding dante ka hi uh ciangin ah tua thei khol lo na hi uh ciang a kihilh da zong hi pah ni in maw. Bang hiam cih leh i pianzia kibang vet lo e, numei dan le Pasian dan, pasal dan pen kibang vetvet lo, Pasian in hong bawl dan zong kibang vet lo. Khatvei lai sungah ka sim tak ciah pasalte i khuak pen a sungah bangmah om lo ci se hi ve. Blank bia om ci, amau thu zong ngaihsun se lo, mailam ding zong tamkhual se lo. Numeite i khuak pen huai a khau a show mahmah tawh kibang ci se hi ve. Thu ngaihsunsun, thu ngaihsunsun, lunghimawh bang hau kei cih danin. Tua ciah i pasalte hawm thu nang zong lawmlawm bangmah ngaihsun lo i cih kei hanga amau i pianzia ngiat pen a khuak sungah bangmah om khol lo dan na hi mawk. Cih dan i pianzia a kibang lo ei cia maw. Numeiten zong hun i ngah laitakin ah ko pianzia pen tua dan hi cih khat zong kong theihsakna uh maw. In Sia Khai zong om pah i ciang thei pah hen cih dan pian khat hi ei guai. Kiten mah khawngah nang a pil pen nang a siam pen i kicihcih sang kiten khit ciang a kiza nuam zaw lai na hi i tuak in ah. In ei mite dan a pen tua dan khawng kizang khol lo ei ciang maw. Ei dan, ei dan lo ci lo din Pasian dan ci dingin ah zui pah zo le hang innkuan sung zong hong nuam zaw deuh pah ding hi cih dan khat om ei guai. In taten nute it ding, thupha pia ding, pasalten zite phatphat ding, thupi bawl ding, pahtawi ding, tua hileh innkuan sung hong nuam ding hi. Tua bek hiam cihleh Lai Siangtho zong tam ngeingai in pawlkhat ka simnop khat a pen i vekpi a ding pasal numei ta, pa le nu kikala kizop zia ding. Kolose a lian 3 a neu 18, 20na a nunung lamah a sim hi ni inah. Numeite aw ci, Topa sungah a kilawm mah bangin pasalte hong ukna na mang un ci. Tua pen ei numeite tavuan na hi leuleu ahi ve. Pasalte ukna zong pen kimang zo khol lo ahih ciangah Lai Siangtho in zong i hilh tangtang dan na hi tuak inah. Thuman ci zong pen a bai et lo khat maw taw. Bang hang cihleh mihing pen a kuakua ei lungsim bangah mi a nungtasak nuam e. I pasalte bang pen ei cih dan lianlian ah amau hi letlet ding, tua hi leh pen a kideih panin amau zong la lungtang khat na nei veve, ngaihsutna khat na nei veve ei cia, khatvei cia tuate khawng pen innkuan sungah nop lohna a piangsak thei hi na. Numeite Topan hong koihna mun pen kei bang ka tel mahmah na maw. Khat veivei ciang numei hun zang Pasian nasemte bangin numeite thupitna a gen uh ciang pasalte simmawh pah valval kei in, tua zong na hi het lo. I omna tektekah, Pasian in hong bulhna tektekah a thupi lo khat zong om lo maw. Tua pen tel pongpong photphot lehang. Khut pen khut tawh lam siau dingah Topan hong bawl hi lo ahi ve. Tua hi ciang hih khut pen kimanna om kei cihna zong hi tuan lo. Khut pen i an nek nading, i tuk loh nading, a khat peuhpeuh i let theih nading, ahih kei leh i ci khawng thak leh zong a kikhuat kiaukiau ding cih dan. Khut i a kizat theihna pen tampi na om cih dan hi na. I pianzia a kibang lo, khat le khat kibup tuah a, a kicing pan dingah Topan hong bawl ahih manin ah, i pasalte thupi bawl a, Pasian zahtakna tawh amau thu, amau i ukna a mang thei ding zong Topan nupite thupha hong piaksak ta hen. Pasalte aw ci, na zite uh it unla, a tung uhah na hangsan kei un ci se ahi ve maw. Gamlala lo ding, hansan den lo ding, it ding cih pen pasalte tavuan dan na hi hi. Tua hi ciangin ah na zite ci sese hi ciang maw, midangte it in i zite khawng it zo lo cih dan zong om thei hi ciang, tuni in ah na zite uh a it zo ding, a thupi bawl zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah a nuai-ah tapate tanute aw ci, kuamah kin lutkhit ngah lo dan hi ve. Tanute tapate aw, thu khempeuh ah na nute na pate uh thu na mang un ci. Khat veivei ciangin ah ei Kawl Lai Siangtho khawng i sim ciangin ah mihbah ci ziauziau in ah, mihbah cih ciangah a tel pah zong om, a tel khol lo zong om in ah, ei i Zo Lai Siangtho sungah bel kician zezen, nute thu, pate thu maw. Nute zong pate zah mah a, taten it ding, zahtak ding, a thu uh mang ding cih pen Pasian kammal hi. Bang hang hiam na cih uh leh nute pate thu manna in Pasian deihna ahi hi ci. Hih Pasian kammal pen tomcilik bek ahi hang, numeiten zong i tavuan ci ding, i pasalte ukna mang ding, Pasian deihna om bangin ah i pasalte zahtak ding. Pasalten zong i zite it in ah, gamlala lo in ah, itna le kei pattah ding hi, kei khoi ding hi, kei kep ding hi ci-in tel in ah, zahtak bawlin, thupi bawlin ah, taten zong i nu i pate pen kei sang hai zaw, hih thu thei lo, putek pitek ci het lo in ah, ei tua banga amau sanga thu thei zaw, a pil zaw i suah theih nadingin ah ei hong pantah, amau i liangko tung pana ei hong suanto, i nu i pa i zahtakna pen leitungah a thupi penpen le Pasian deihna hi cih telciat peuh lehang innkuan nuam kisuak dinga, tua innkuan nuam pen leitungah a thupi penpen. Innkuan nuam tampi om ciang pawlpi hong nuam hi ei maw. Pawlpi a noptak cianga hih leitung i gam nangawn a nuam hi. Migilo khat i neih bek zong kilel mahmah ci leng maw. Tua pen a thumang na hi zen leh, a nu a paten na pantah siam hi zen leh cih khawng i ngaihsut ciang, innkuan sung a nop ding le i tate i pattah siam ding zong thupi mahmah hi. Tua hi ciangin ah nakguh pana hong bawl a special deuhdeuh nute pen Pasian in ah na lianpipi a sep ding tak ciang a nusiat, a pampaih hiat lo a, Topa mahmah in zong hong muang. Na upna tawh na innkuan na pattah zahzah Topa in na innkuan sungah na lian tampi hong sem ding hi cih nute ni a kei a kipan i thalakna hi. Pasian kammal tungtawnin ah mimal khat ciat a za ngai khempeuh Topa in thupha a thakin hong piaksak ta hen.